Ao ake e marama te kite i te whenua e tutuki ai ngā moemoeā o Ngāti Te Whiti. He moemoeā o rātou mā ngā tupuna o tātou, he tino moemoeā. Ko Shane Cassidy te pou tikanga o te apu. E ikaka ana ia kua tae mai tēnei rā nui whakaaraara. Koina te mea nui ana kei waenganui mātou, kei te whaitia mātou ki a ia. Ko te rangimārie te marae o mātou, ko te rangimārie me te hūmārie, ā, ko ngā mea katoa ko te aroha whakanuia. It's been a monumentous occasion for the whānau, a long time coming to be here on this whenua representing our past, representing the present and the future. It's, that's what's kept us in, uh, that's what's kept us moving forward. E ai ki te ia mana o Ngāti Te Witi a Sheldon Healy, e 15 miriona tāra te utu kia tutuki rawa i te kaupapa Wakatū marae nei. Kua koia e rātou e iwa ira rua miriona mā Taranaki Foundation kia anga wakamua te angaanga tuatahi. To not have a marae for over 150 years and then to help be a part of a team organising from getting tea towels to raising the pūtea required. Uh, so far, $9.5 million to get that. It's, it's been a, been a journey. Kāore tēnei i te kaupapa angaware noa iho, e whakatū i tētahi tūranga waewae au mō ngā uri o Ngāti Te Whiti. Ko te mea tino motu ake, ko te ūnga kia wakaruru au i te marae, i te ītori me ngā tikanga motu ake o te apu, kia mau tonu ki tō rātou ahurea, ki tō rātou reo mō te anamata. Te pūtake o tēnei kaupapa nei, ā, e tino whakahirahira e pā nei ki tō mātou nei hapū o Ngāti Te Whiti, nē? He, i rongo koe, ā, 194 ngā tau, ā, kua hiahia ana mātou, ā, i hanga he marae. Takes a village to uh, do what we've done today. This, this is definitely not a one person job or even a two person job. It's definitely taken a village to get here. So I, I acknowledge the past. Um, without them, we wouldn't have anything today. Hea whakahuakina a te huarahi, te kēti o te Taihauru, ka puta mai ngā mokopuna katoa o tātou. Koinā te mea, kei waenganui mātou i hanga he marae hei te wā, ā, i hanga ana te marae mō rātou ngā whakatipuranga, ngā mokopuna o tātou. Kua oti te karakia me te tāuri i te one, ko te wanake i te wenua te ma'i e tū ai, ngā manako nui o te apu, te iwi, me te āpori o Ngāmotu. Phoenix Manly Green, Taiuru News.